Oiga, me compré un medidor de radiación porque tengo esta antena al lado de la casa. De hecho, se supone que pues los niveles de radiación deberían estar algo así máximo en 1, 2 y bueno, chévere que no está afectando la antena, pero miren lo que pasa con el microondas, es una locura. Nunca se paren al frente de un microondas cuando lo prendan. Miren, o sea, durante toda la casa está en 0.4 la radiación. Tengo aquí el microondas, lo prendo, miren cómo pone el medidor, se va a 300, es una locura.